Hello viewers, once again, apna sob osor te aji laga latest Nagamese khobor loi kena ahi ase. Ketia mohan disobedient hoi, nohoile ketia mohan kura kam tu thik kura nai koile, ekta nickname pai, donkey koi kena. Hoile bi donkey tu kiman useful ase, bisi bhag mohan najane. Khobor pai hisab te, Africa te ek saal major te millions of donkey tu morai di koise. Eneka morai dia tu hoile dawai banabo nimite kuri koi. Donkey laga chamra, skin tu boil kuri kena, gelatin extract kuri kena dawai tu banai koise. Etu dawai tu hoile jaldi buri bura nohobo nimite khai koise. Bisi bhag China te etu dawai tu banai aru etu dawai ke China laga kotha para ijao mati koi. So viewers, let us not judge a book by its cover. Last week te held kura Pakistan's National Assembly election te former Prime Minister Imran Khan's party, Pakistan Tehreek-e-Insaf, PTI party para bisi bhag seats tu jitise. Imran Khan tai tu jail te itia tak thaka para Pakistan laga notun Prime Minister election nimite tai laga political party para Omar Ayub Khan tu hoile Imran Khan para nominate kurise koise. Omar Ayub Khan ke bi police khan para criminal charges lagai kena ase, hoile bi etu para tai tu Prime Minister election nimite disqualified nohobo koi kena khobor pa janai di ase. Former Indian cricketer Yuvraj Singh laga ghor para 6 months age te chur khan para poisa aro jewelry khan tu chur kurise koise. Yuvraj Singh laga ama para koa hisab te poisa cash te rupees 75,000 aro jewelry pieces khan tu chur kurise koise. Etu nimite police khan para case tu registered kuri kena ase. Etu laga looting case te suspect kura tu hoile Yuvraj Singh laga ghor te kam kura household staff duijon opor te suspect thaka koise. Lalita Devi aro Shilda Pal, kun tu Yuvraj Singh laga household staff ase, taijon tu hoile eneka saman hara piche te jua saal laga Diwali time te eku kotha nokoi kena ghor chari kena ja nimite etu laga chur opor te taijon ke suspect kura koise. Pusung din Manipur, Churachandpur district te notun violence ola opor te the Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI para strongly condemn kurise. COCOMI president para koise ki Kuki mob khan para DC ghor vandalize kurise, police station bia kurise, mini secretariat damage kurise, aro even national flag of India tu phatai dise koi kena. COCOMI president para aro bi koise ki etu tu pre-plan mob agitation ase koi kena. Manipur Chief Minister para announce kura hisab te 1961 piche te aha illegal immigrants khan tu hoile identify kuribole koi kena ase. Etu recorded documents khan tu matai dibo nimite Kuki mob khan para DC office tu completely burn down kuribole kosis kurise koi kena COCOMI president para koa khobor janai di ase. Russian President Vladimir Putin para ekdam jealous kuri kena thaka politician Alexei Navalny mora khobor eneka ase. Russia te Vladimir Putin president hua piche te country tu bishi corrupt hoi ja dikhise, hoile bi kun para bi etu opor te awaz uthabole napari kena thakise. Alexei Navalny tai para hi Putin laga corruption opor te awaz uthai kena thakise koise. Etu nimite bishi bhag Russian manu khan tu hoile Alexei Navalny ke follow kuribole shuru hoi kena thakise koise. Poila bi Siberia flight te ja time te Alexei tu achanak bimar hoise koise. Eneka hua para German laga hospital te loi jai kena check up kora time te tai ke chemical weapons para poison hoi kena thakise koise. Hoile bi Putin's government para etu laga opor te bi deny kurise. 2021 te bi political motivation opor te charge kuri kena Alexei Navalny tu jail te dhuri kena rakha tu hoile achanak bimar hoi kena murise koi kena khobor pa janai di ase. Etia tu hoile poila nishina hi chemical weapons poison para murise na nohoile tai tu natural death para murise, etu tu dunia manu khan sob para janibole mon hua bi etu janai di ase. Aji laga Nagamese latest khobor iman te ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.